alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah dile ze tin bái dol ói, añára hoçiya? Arkanor. Añára Arkanor. Tóile añára to Arkanor, Arkanolla buli gura gara fuain ónolla ekká mobail de. Ki fires? E fuain ónolla báfa no foribo? Tóile añára báfi de. Ekká fira abba. Tóile añáráre 70 bosór foijjonto de Moge de asé añáráre Bangali hoó. Yián Moge añáráre bola zodi dun sóit gorótto no. Añárar decán bola zodi háilotto no. Mog de honóre no aiccé, Borma de honóre no aiccé. Tóile añárar dec, añárattú fuainde loibolla fot dehái diya no foribo? Fuainde fuainine dec fafán, nizor decítte boribar fot dehái diya no foribo? Tóile fot dehái di. Tóile añára zodi eto bosór Bormar sorkar loiyóre honó uggúa elómdar uçíyóre Bormar sorkar loi mukabela no goré de, añára Bangladecítta no, añára Rohingya musolmanor mukabela de kiyé no goré? Tóile añára ki goijjé hoilé, aijja 70 bosór foijjonto Rohingya gunore fara fura di felaiyé, gór fura di felaiyé, duar fura di felaiyé, Bangladecítta hoi duñraiyé. Naki no? Tóile ela, 2012 moto amottar jomator 810 zonore ekkubar tak gori haçiyóre, yián to pes na cúru goijjé, hone goijjé? Moge cúru gori diyé. Tóile Moge cúru gori diyóre añára to ki gora foijjé? Tará to mudi tiya foijjé na? Zan basaibólla tiya foijjé. Tóile hé loti añára ki ói giyói? Zeddúr Rohingya Arkanor modde accílam, dece bidece zeddúr Rohingya asé, beggún Ali Okín boni giyói. Ali Okín to asá boni giyói ne. Tóile dile ki cúru goijjé? Añára Bormar sorkar loi ela lorai gorí, zuddó gorí, duniyare bisar di, añára dec añára loi félai. Ar main no háiyo. Hé, beggún lami giyói ne. Te lami giyói de yián. Añárar decán, añára Arkan, añárar dec yián asé yián. Bormar sorkar to añára hók loi de yián. Sára duniyaiye sói farer. Bangladecóttu sói fara no foribo? Bangladecóttu sói fara foribo né fuain? Foribo. Tóile Bangladecóttu ki aiyé ambor óiyore añára Bormar sorkaror bodoli ki añára asé Ali Okín hoiyore ar usu lagai de añárare kiyólla fiçer de? Yián Bangladecóttu no fiça foribo, añára yián Bangladecóttu maf sai. Tóile maf sai né yián? Bangladecóttun ar usu lagai de añárare marer de yián, añárare no maribólla añára Bangladecóttu maf sai. Arekkán hotá, Bangladecóttun ziín ar usur kentaimen ókkol sira gorí goli goli roiyóre Bormar sorkar loi ejen gorí kentaimen ókkol asé. Añára Rohingyare kentaimen ín dehái di fela foribo. Añárattú ar usur kentaimen ín báñgi fela foribo. Ar usur kentaimen zodi añára báñgi no feli, hoóde Bormar sorkar loi zoin di di, añára Rohingyare nirjaton goré táibo, decóttu bondo dibo, naki no hoó? Sói niyan? Hámaká kentaimen báñgi de to felaiyum. Bormar ejen de to fúrai zaiboi, añára cánti ói zaiboi na. Alhamdulillah.